Azul. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal, xas ulamma ciṭuḥ kan, ɣef wayen yeɛnan wid yeṭṭalaben deg iberdan, neɣ la mendicité s trumit, i d-nettemlil i temdinin akk i tellant, mačči i Tizi Wezzu kan. D acu kan, tbeddel teswiɛt tura. Tbeddel teswiɛt, axaṭer tura wid yeṭṭalaben mačči d wid ad tḥusseḍ akka ixuṣṣen, vraiment. Llan kra sɛan une attitude akken extraordinaire. Mlaleɣ-d yiwen gar-asen iḍelli. Donc, l'objectif-inu mačči ad d-wteɣ deg wid yeṭṭalaben, wid yeṭṭalaben tin n Rebbi, wid yeṭṭalaben lemɛawna. C'est pas l'objectif. Widak llan, wa ad ilin, axaṭer diɣenni, imi ara ilin d widak yettḥerriken cwiya ṛṛeḥma deg wulawen n wid yesɛan. D acu kan, llan kra, c'est un peu flagrant. C'est un peu flagrant. Akken yiwen ilemẓi i d-mlaleɣ iḍelli, vraiment, ad tetɛejbeḍ deg-s. Leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, iḥbes-iyi-d. Iḥbes-iyi-d, yenna-d: "Ma tesɛiḍ 2000?" Bien sûr, sɛiɣ 2000. Mais iwacu-tent? Netta tura, awi-d kan 2000 u xlaṣ. U tis snat, imi xeẓreɣ deg-s, ufiɣ-t yersa llebsa, Allah, Allah, délavé, serwal, tajaket délavé, bien, yersa bien, yersa ssebbaḍ diɣenni, wellah, ma ahat nekki leɛmer i ten-id-uɣeɣ am widak-nni, ad ilin swan aṭas, 700 neɣ 800 alef. Awi-d 2000, mačči ad d-yini efk-iyi, i leɛnaya-k ɛawen-iyi ɣef wudem n Rebbi, efk-iyi 2000, xaṭi, sɛiɣ 2000, i leɛnaya-k, a ɛemmi neɣ a xali, kul yiwen amek i d-iqqar, ma sɛiɣ 2000. Bon, nekk wteɣ-d, nniɣ-as: "Cukran. Cukran, cukran." Umbeɛd imi lḥiɣ, lḥiɣ ciṭuḥ, ami yuɣal-d idubli-yi, idubli-yi ar zdat, wwḍeɣ armi d yiwen l'arrêt rrif, amek i s-qqaren, l'arrêt-nni, stade 1er novembre. Dinna le bus, ami t-walaɣ yerza ar yiwet n temɣart, ar yiwet n temɣart, i ula d netta yenna-yas: "Ma tesɛiḍ 2000?" Mbeɛd tinna, bien sûr, la génération-nneɣ, imɣaren, txeẓẓer-it akka, akka 2000, akka 2000, twala-t yersa bien, teḥt bien, kullec, ulac d acu i t-ixuṣṣen. Yewwi-d akarṭabl, yewwi-d ayen. Donc, yettqellib, mbeɛd txeẓẓer-d deg-i, nniɣ-as akka, nniɣ-as akka tura, nnulfan-d ak-yini ma sɛiɣ 2000, awi-d 2000. C'est une nouvelle forme de mendicité, d iṭellaben ijdiden i d-yennulfan. Yezmer lḥal ad ten-yawi imahat ixuṣṣ, Allah, d Rebbi yeẓran, neɣ imahat ad ten-yawi ad d-ijmeɛ 2000 ar 2000, ad iruḥ ad d-yawi ddexxan, neɣ ad d-yawi wiya d lbira, neɣ ccrab, ur teẓriḍ d acu. Mais l'essentiel, la surprise-nni ma kini ma tesɛa 2000, mbeɛd kečč ad as-tiniḍ, sɛiɣ 2000, ad s-tent-fkeɣ, maɛlic, mais win ara imeyyzen mliḥ, ad s-yini non, ilaq, ma fkiɣ, ma ṣeddqeɣ-as i yiwen, ilaq au moins d win yestahlen bac ad tent-yawi. Donc, voilà, nniɣ-as, ma temlalem-d akka, ula kunwi tettemlilem-d, xedmet-aɣ-d les commentaires di la vidéo-yagi-ni. D acu n les formes i d-tafem akkagi n la mendicité surprise, surprise. Yella win ad d-iruḥen, ad d-iruḥ, ala ɛeslama-k, argaz lɛali, ayenna takk, la, la, la. Leɛnaya-k tesɛiḍ 5000. Voilà. Yesmektay-aɣ-id kan yiwen dakini, ur ẓriɣ ma mazal-it deg yiwen umkan dakini, ad yeqqim, umbeɛd ad ak-yini, win ad d-iɛeddin, ad s-yini, efk-iyi-d 100 d'euros. 100 d'euros, c'est pas beaucoup. Ma yehwa-as tifek, ad as-yini, ad tendemmeḍ. Llant kra n tulawin ad d-tuɣal ar deffir-s tefka 100 duru, as-tini, Laṭif, beɛd yagi. Ax 100 duru-inek, eǧǧ-iyi. Voilà la mendicité en 2025.